Hola, ¿cómo están mis queridos amigos? Como en este canal hacemos de todo, pues entonces hoy estamos haciendo un poco de mecánica. Pero antes de todo, les quiero comentar que cuando ustedes empiecen a sentir que los frenos de su carro pierden fuerza o tienen algún problema como algún chillido, algún sonido raro, cámbienle o vayan al taller para que les cambien automáticamente las pastillas. Porque miren, estas son las pastillas que le quité ahorita a mi carro porque yo le estoy haciendo su mantenimiento. Y miren, eso está horrible, de veras, qué pena, qué vergüenza conmigo. A mí me da vergüenza ver esto. Y a causa de esto, miren, esto es lo que hizo la pastilla, porque nomás está topando el puro metal. El puro metal estaba topando, miren, y me jodió lo que es el disco. Así que este disco hoy ocupa lo que es una rectificación, porque le estoy dando con la lija y pues no raspa nada. Lastimosamente esto pasa por descuido de uno.